Улаан-Үдэдэ заншалта ёһоор эмхидхэгдэдэг түрүүшын туһаламжын «Хизаар можын» мүрысөөн уласай элдэб аймагуудһаа, мүн Улаан-Үдэ хотоһоо бүлгэмүүдые суглуулжа үнгэргэгдэбэ. Мүнөө жэл чемпионат гурбадахиин үнгэргэнэбди. Мүнөөдэр 150 бэрхэ хүбүүд, басагад хабаадана. Тиигээд илагшад Саранск хотодо ошохо. Хабаадагшад тестовэ даабаринуудые дүүргээ. Элдэб ушарнуудта шуһа тогтоохо, мүсын хухархада түрүүшын туһаламжа үзүүлхэ, хахаһан, шатаһан хүнүүдтэ туһа хүргэхэ хэдэн шатануудые дабажа гараа. Бүхы даабаринууд бодото ажабайдалда дайралдадаг ушарнууд дээрэ үндэһэлөө. Ямаршье аюул болоходоор бэе бэедээ туһалжа шадаха байхадаарнь ехэ һайн гэжэ һананаб. Эмхидхэлшэд эндэ гансал шадабари шалгаа бэшэ, харин залуушуул болон мэргэжэлтэдэй дунда түргэн туһаламжын дүй дүршэл дээшэлүүлхэ, аюулгүй байдалай соёл дэлгэрүүлхэ, мүн тиихэдэ хамтын ажалда эб нэгэн байлгые хүгжөөхэ зорилготой байгаа. Хэжэнгын аймагһаа, Ород нютагһаа наашаа ерээб. Иимэ гоё нааданда хабаадахаа туйлажа ерээ һэмди. Энэ мүрысөөн олониитын һайшаалда хүртэжэ, улас дотор түрүүшын туһаламжа үзүүлхэ һуралсал хүгжөөлгэдэ шанга түлхисэ үгэдэг. Тиигэжэ түрүүшын туһаламжа үзүүлхэ, хүнэй ами наһа абарха талаар олониитын бэлэдхэл бэхижүүлһэн, элүүрые хамгаалгын эрдэм мэдэсэ дээшэлүүлһэн шухала хэмжээ ябуулга болоно. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.